Haimena je ting hegî ma yi zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu zie 15 tingkum kum 2024, hekeu mai ting hegî gu kedeirei ngka i ne haimena hangge paulia gai ra de lei. Namai ting hegî gu Zeme mangka pau railangbe tew ze NH 19 National Highway Varanasi kacheube bam ge YouTuberme mina hang sekuime du ze policeme ne nîm de lei ze sa lei. Zai chige Varanasi kacheube bam ge YouTuber mina hang sekuime du policeme ne nîmbe zane penui ze news reporter tak tew ze reporting tak tew lu ze kechak rangkâng chibe National Highway NH 19 ge gari gene tebeitew kanrui metai gene kechak rangkâng ze duai tew tew lei ze sa lei. Kane leusi du chunage policeme ne penui penui ge chibe luage penui du ze nîm de lei ze sa zai penui tai gene microphone zai chirmak ze camera, YouTube ge ngkau kau petau nang mibe merua ramme misongga ze nîmpat de lei ze sa lei. Fuzzy degree certificate peibe kau ze policeme ne nîm de lei ze sa lei. Zai chibe bau ne fuzzy degree certificate pei lu ze mina hang 100 sune du kieme du ze nokri zai job te du ngau ra hangge tew gai lei ze sa. Kane leusi du policeme ne penui penui ge chibe luage chime bau du ze nîm de lei ze sa lei. Zai penui ze nîm lu ze kedi wang gai zai kemat wang gai dadege penui ze university kedi kedibe, college kedi kedibe, seven university taige gang contact ge bam kau lei ze sa lei. Kane leusi du chunane policeme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mimi ge du certificate lu ra lei zaine du ibe panchui zai pelam ze chimi lube bam gene anui certificate lu lune i lei mak lei dezaine nang gu chibe ze fuzzy zai fake certificate chang dezaine nang gu petau kanangbe du petau ki ngkat lak ra hangge nnum gai lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne sa ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Indiaram kedei ge kelak siame du pi mak ze kelak ime du runne pi zai kelak ime du runne aisone du tei ntua rabe ta ze tew kau lei ze Rahul Gandhi ne sa de lei. Delhi ge Aam Aadmi Party gu sansad Sanjay Singh kacheubepeu ne sa ze BJP partyme ne chunage government tei ze bam zai naikum ge MP election ge dui zai ngamwang dai lei dezaine Indiaram kedei gu Samvidhan, Constitution du ze tew ngga ndi ra gu de lei ze kacheu de lei. Penui ntau hero tane aibe Constitution lam ge hekiki lei ze sa zai pa ne sa ze aibe Constitution ze tew ngga mak ra hangge a keringbe ngga gai mak tane aibe BJP lam ge ze against ge tat ze bam gu lei ze Sanjay Singh kacheubepeu ne sa de lei. VK Singh kacheubepeu ne Pakistan kedeime lam ge sa ze Pakistan kedei gu POK mâ ti mak ze Indiaram kedei ge wang hero gai gu de lei ze pa ne sa de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge lo 18 MP election, Lok Sabha election luai lube chângge BJP government ne dui zai ngamwang dai lei dezaine BJP partyme ne Modi ki guarantee naikum tingkum kum 2024 hangge manifesto lupat gaibe ta ge raukeu gaibe ramme ze MP election ge dui lube châng dezaine heta ze tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 MP election hanggene BJP partyme ne penui gu manifesto lupat gaibe ge ze kelak siame benai a mali hungbe zai chirmak ze unemployment lam ge raukeu gai mak lei ze Bihar State ge RJD party ge besuitewbepeu Tejaswi Yadav kacheubepeu ne sa de lei. Film actor Salman Khan ki dei suage firing tewbe kuâ seu lube chângge chunage pe ki dei suage security policeme ramme ntingmi ze nting dai ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane pechu tew keleu zai pe pum ge tew hereu ra hingbibe ziegene security du ze kaimi gai kakadai de lei ze kacheu lei. Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge herei kandibe herei ze bambe kakge chunage Iran kedeime nai Israel kedeime kakge du herei kandibe herei ra hangge nnum gai lei ze mangka paume ram ne pau gai ze bam de lei. Zai chibe kakge Indiaram kedeime ne du Israel kedeime menai Iran kedeime kakge herei kandibe herei makbe suage kat-kat ze mpau lu ze tesibe tewleu ne yi lei ze Indiaram kedeime ne du sa chang gai de lei ze kacheu lei. Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge herei ra hangge nnum gai lei ze acheu bambe kakge Iran kedeime ne Israel kedeime peireige pe peireime ne puakche kapbe merua missile haina sune du ki ze Israel kedeime peireige kap kai de lei ze sa lei. Chirag Paswan kacheubepeu ne RJD party, Bihar state ge party kat bambe RJD partyme du sa ze RJD party gene sansad mina hangkat tu ngga gai lu ze penui ne manifesto lupatbe ze meaning daulakbe zai mezeu siabe kat de lei ze sa lei. Omar Abdullah kacheubepeu ne sa ze Indiaram kedei ge leader ilangbe chau lau dizai nane keraibe ting Prime Minister tewbepeu Congress party lam gene tewbepeu Manmohan Singh ze Indiaram kedei ge leaders ilangbe hangkat de lei ze kacheu de lei. Zai Manmohan Singh ne pa ne Prime Minister ta pungbe ting ge Indiaram kedei hangge heta tew gaibe ze i kakesangbe ta ngiane tewkeu gai lei ze sa lei. Uttar Pradesh state gu Chief Minister tewbepeu Yogi Adityanath ne sa ze Indiaram kedeime freedom zai mesuisui zai melungning gene lung ra hangge kahame ki tai gene ngau lube chângge Congress partyme ne government ta ze tei lu ze Indiaram kedei hangge mâ du tewmi gaibe ga ze kelaksiame hang runne mak ze ngkau kumi lung hereu rabe mpui ge runne heta tew gai lei ze sa lei. Kane leuse du Indiaram kedei ge BJP government wang lube chângge chibe ramme Congress partyme ne lung hereu ra ge tew gaibe ta ramme du ze tew ndeu gai lu ze aisone du hetaibe ramme tewwang ze bam gu lei ze Uttar Pradesh state gu Chief Minister Yogi Adityanath ne Congress partyme du ze sansia ze pa ne sa de lei ze kacheu lei. Indiaram kedei gu Defence Minister Rajnath Singh ne sa ze centre ge anui BJP governmentme ne wang lube chângge anui ne sabe leine anui ne tewpui kam gai lei ze Rajnath Singh ne sa de lei. Sanjay Singh kacheubepeu ne sa ze BJPme ne naikum ge du penui ne government ta bam ze tei dai lei dezai nane kelaksiame gu reservation ze tew ngga kam di gu de lei BJP partyme â neu ze Sanjay Singh kacheubepeu ne sa de lei. Mai keramkeu zi 15 tingkum kum 2024 hekeu mai ting hegî gu kedeirei ngkane aigene lui ge ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.